Donald Trump a annulé l'accord de Paris sur le climat pour son pays. Son excuse est que cet accord minimise les industries les plus polluantes et risque de créer du chômage. Argument fallacieux qui va à contrario de l'avenir de son pays. Une étude publiée dans le magazine américain Science démontre que ce réchauffement climatique va appauvrir les Américains des États du Sud et du Sud-Ouest près de la frontière mexicaine. La perte de revenus des habitants de ces régions devrait diminuer de 20%. Le réchauffement climatique va pousser les entreprises à se délocaliser vers le nord du pays, à la frontière canadienne, et elles laisseront sur place leurs employés qui se retrouveront sans travail. En outre, toute la région du golfe du Mexique va devoir faire face à une montée des eaux des océans, des ouragans de plus en plus puissants et des vagues de chaleur considérables et de plus en plus fréquentes. Les compagnies d'assurance américaines calculent déjà les risques de cette aggravation et doivent faire face à une augmentation des dépenses de santé, de la criminalité et de la baisse de la production agricole dans les régions concernées. 3 États américains refusent de quitter l'accord de Paris: la Californie, New York et Washington. En effet, ils devraient alors faire face à une forte immigration d'une population pauvre qui remonterait du sud vers le nord. Donald Trump a affirmé qu'il ne voulait rien qui puisse se mettre en travers de son action pour redresser l'économie américaine, et c'est pour cela qu'il rompait l'accord de Paris. Il a ajouté: « J'ai été élu pour représenter les habitants de Pittsburgh, pas de Paris. Il est temps de mettre Youngstown, Ohio, Détroit, le Michigan et Pittsburgh, Pennsylvanie, qui comptent parmi les meilleurs endroits de ce pays devant Paris, France. » Ce sont là les États américains qui lui ont permis de devenir président. En refusant cet accord et surtout sa mise en application, le président américain va appauvrir une partie de sa population et provoquer une migration interne plus importante que celle de la conquête de l'Ouest.